Damy jeszcze jedną szansę. Damy jeszcze jedną szansę, może, bo... Bo myślę, że Valve chce mnie jakoś, kurde, tutaj nagrodzić. Z okazji moich urodzin. Jeszcze raz. Dobra, jeszcze jeden prezent, kurde, na urodziny. Z okazji 27 urodzin. Prezent od Volvo dla mnie. No nie wierzę. Nice! No to mam urodzinki, kurde blade, no bez kitu. Is making me moist. What? Dank memmes man. Åh! Kniv! Kniv! I spelet! I spelet! Ge mig det bra! Ge mig det bra! Morbid Fade! Morbid Fade! Ice! Ice! Ice and fire! Morbid Fade! Ice and fire! Morbid Fade! Morbid Fade! Ice and fire! Morbid Fade! Den är värd så jävla mycket! Oh my fucking... Marble Fade! Marble Fade! Ice and fire! Ice and fire! Marble Fade! Factory New! It's the best pattern you can get. Holy vad cool den är också. Det är... Den är fucking snygg måste jag säga. Ostatnia. Ja bym chciał tego USP mimo wszystko, jest zajebisty, strasznie. Ja pierdolę! Jest! Analny zatykacz. O Boże, jakie to jest gówno! No ale kosa! Jeszcze trafiło. Boże. Dobra. Ej, mamy nową kosę, czekaj. Po ile ona chodzi tak właśnie? Lekko używana, uwaga. Ile? Ja w ogóle kurwa, jaka to gówniane jest. Ile to kosztuje? Chujowe, ale czekaj, bo cena. O, w dupę! Kurwa, zajebiście! Ile? 360 euro?